Ekuseni nje xa sibhedesha eli gama, xa uvela ubizwa ngalo, sulihoya. Unegama elitsha ekuseni nje, bathandwa, beloved, moratuwa. Ungathandeli nje umntu athi xa uvela ndimcacelanga nje ngona nje, suyihoya loo nto ekuseni nje, bathandwa. Khona abantu abasebumnyameni ngenxa yamagama abawanikiweyo, kodwa xa sizawucela u-GP asilayitelele ikhandlela, receive your new name. Thixo ulilanga lethu, uyakhanya, uyakhanya. Bathandwa, ke isibhalo esingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo uma masivume sixinizelo zethu esizokukhohlakala kwethu nokuba singanani sisezimfihlo ebusuku namandla lonke uba wethu wasezulwini. Ngoko siphinda ukusicela ngentliziyo enethubekelele nevayo ususa uxolo kasibeni lwakhe netafula lakhe lengenambaliso. Ngangoko ndiyanithandaza ngemiyala nonke nikhoyo apha ukuba nilipheke ngentliziyo engcungileyo nangelizwi lulamileyo, nisiye esihlalweni sofefe lasezulwini, nisithi emva kwam as we confess our sins. We confess our sins.